Biakam hlun ah hin Jesuh an rak i zumh tikah khan zeiset te khi dah an zumh. Biakam thar zongah khan a zeiset te khi dah an zumh i khamh an si. Le hal ka van duhmi te cu khuachia zong nih Jesuh cu an zumh ko ti va si kaw zeite khi dah an zumh caah khan khamhnak an hmumi si. Jimmy khuachia zong nih an zumh a timi kha Jesuh si loin Pathian tiah ti i sullam cu a thil ti khawhnak a ṭhawnnak a Pathian khan zumhmi si. Tawite mun leh ta kan duhmi cu Biakam Hlun i an rak zumhmi cu zei dah si tiah cun Pathian nih bia a rak kam lengmang hna. Bia a rak kamh hna i cu a biakam nih hmanthlak a hei langhtermi cu amah Jesuh peng kha si. Cun Jesuh kha taksa in a hung langh tikah Jesuh nih khan bia a kamh ṭhan ve hna i bia a kamh ṭhanmi hna cu kei cu Messiah ka si a timi siangpahrang le tlangbawi profet a ṭuan lainak biakamnak kha an zumh tikah khamhnak an co. Cun nihin i nihin velngeihnak chan i Jesuh kong ah kan zumhmi cu Jesuh a um le um lo, Jesuh Messiah a si le si lo khi si loin Jesuh cu ka caah a thi i an vui a tho ṭhan ti kha kan zumhmi cu si. Cucaah cun Jesuh Pathian kong i kan zumhmi hi Pathian nih bia a kamhmi hna paohpaoh kha Jesuh kong lawng te a si. Biakam hlun zongah khan Jesuh, cun amah Jesuh chan zongah khan amah Jesuh nih bia a kamhmi hna kha amah nih a va si te lainak kha si. Nihin velngeihnak chan ah kan zumhmi cu Jesuh cu Messiah a si ti khi si ti loin ka caah Jesuh a thi, an vui a tho ṭhan timi thawngṭha kan zumh tikah khamhnak kan co ti kha von chim ka duhmi si. A hrampi cu amah Jesuh lawng te kha si.